Jotono no khulumkha ani channel o. Hwnkhe tomungno norok ani channel no tabuk phano subscribe khlaiya kho hwnkha, hwnkhe subscribe khlai ridi. Ang kwtal kwtal job advertisement tei online information related video swnamo. Hwnkhe phaidi tini kaisa kwtal job advertisement nailainai. Omo wngkha Office of the Mission Director, National Health Mission, State Health and Family Welfare Society, Place Compound, Agartala ni bwkhaktwi rijakkha. Hwnkhe advertisement rijakkha 25 tarik March ni 2022 o. O jaga o twlangjaknai naidi HMIS assistant o 36, total 36 post twlangjaknai. Aro chini borok rokni bagwi 18 ta seat tongo. Hwnkhe tei kaisa tongo naidi administrative cum accounts assistant tongo. O jaga o chini borokni bagwi 19 ta tongo. Hwnkhe hai kheno omo wngkha hwnkhe purely contract basis se wngnai 1 bosorni bagwi. Hwnkhe ulo extend phano khlai mano, amo performance based naiwi borok extend phano khlai mano hinwi oro sajakha. Hwnkhe je je candidate interested tongnai norok biodata naidi as per the online manai borokni website o, o website o thangwi naidi, ang ani description o bo ri rwnai, norok norokni biodata borok oro thangdi, thangwi 1st April ni simi 15 April jora tei norokni application biodata rok rohor mannai. O jaga o twlangjaknai HMIS assistant tei kisa tongo administrative cum accounts assistant. Hwnkhe video no norok paithak jora tei nai tongdi. Omoni bagwi tamo qualification nang, ang jotono kaham khe sanai, norok tomungno apply khlaina muchung tongkha hwnkhe apply khlaidi. Hwnkhe oro sajakha naidi, HMIS assistant o salary rwjaknai 15,000 khlai per month o, oro 36 number tongo, total vacancy tongo, oro chini borokni bagwi 18 ta tongo. Hwnkhe oro sajakha naidi, minimum eligibility criteria hwnkhe oro sajakha any graduate from government recognized university sakha, tei O level hai khe ba A level from omo sajakha NIELIT post, hwnkhe graduate diploma in computer application hwnkhe bo apply khlai manai. Hwnkhe tei kaisa or rwjakha oro BSc in computer science, bachelor in computer science, haikhe kwbangma no tongo, Bachelor of Health Information Management, BTech in Computer Science, BE in Computer Science, BSc in IT, BE in Electronics and Telecommunication, omo sanjakha. Hwnkhe tei kaisa post o number second post o tongo administrative cum accounts assistant, oro bo 15,000 no rwjaknai chini ST rokni bagwi, 19 ta post tongo. Hwnkhe oro essential qualification hwnkhe je je BCom, MCom khlaijak tongnai, borok apply khlai mannai. Tei o jaga o sanjakha 1 year diploma in computer application from recognized government institution, omo bo sanjakha. Desirable hwnkhe 1 year post qualification experience in the field of accounting, desirable omo rijaknai. Hwnkhe boni bagwi syllabus tongo naidi. Syllabus o tongo logical reasoning, general awareness and current affairs, general administration, health department and national health mission, MS Office, Tally application. Hwnkhe tei kwbangma tongo, omo hai kheno 100 mark ni wngnai. Hwnkhe omo wngkha hwnkhe administrative cum accounts assistant ni bagwi. Hwnkhe omo wngkha hwnkhe HMIS assistant ni bagwi. Oro wngkha hwnkhe general awareness and current affairs tongo, hai kheno omoni bo 100 marks ni wngnai. Hwnkha hwnkhe naidi candidate selection criteria tam tongkha hwnkhe omo CAT test wngnai, computer assessment test, omo paikha hwnkhe oro viva najak glak oro, hwnkha hwnkhe purely merit basis wngnai obo selection, cut off mark qualify naidi 30% sajakha. Hwnkha hwnkhe naidi oro 100 mark ni wngnai MCQ wngnai tei negative mark bo tongnai 0.25 marks khai deduction wngnai kaisa. Hwnkha hwnkhe ulo hwnkha hwnkhe merit base khai tikhlaijaknai, hwnkhe amo counseling wngnai omo hai oro sajakha. Hwnkha hwnkhe o jaga o age limit hwnkha hwnkhe naidi 45 years ni sai tola o hwnkhe apply khlai manai, hwnkhe tei relaxation chini ST rokni bagwi tongo 5 years. Hwnkhe application norok bahai khe khlainani hwnkha hwnkhe borokni website o thangdi, ang ani description o borokni website bo ri rwnai. Hwnkha hwnkhe aro thangwi norok iko 15 tarikh ni swkang norok khlai naidi norokni registration. Hwnkha hwnkhe instruction rijak tongo, norok instruction no kisa pori naidi. Hwnkha hwnkhe tomungno instruction no norok problem rok nang tongkha, form fill up khai phuru norokni problem rok wngwi tongkha hwnkhe norok comment khlai mano. Hwnkha hwnkhe norok je je qualification tongnai tei apply khlai di. Oro chini ST rokni bagwi 18 ta post tongo, HMIS assistant o, tei administrative cum accounts to tongo, 19 ta post tongo. Hwnkhe je je candidate interested tongnai, qualification tongnai borok apply khlai di. Hwnkha hwnkhe omo haino ang kwbangma job advertisement tei online information related video swnamo. Hwnkhe tomono norok ani channel no tabuk phano subscribe khlaiya kho hwnkha hwnkhe subscribe khlai rwdi. Ang teibo kwtal kwtal job advertisement tei online information related video swnamo. Hwnkha hwnkhe tini ni bagwi amswkno wng situng, jotono no hambai.